Шуға Ахнур. Ҡупшы иркә Ихнур. Бәлем тоҡсайы Уйнур. Сикһеҙлектең сигендә, башҡорт тиле күгендә, Серле тирмә нур бостан, нурлы донъя нур бостан. Ҡымыҙ. Йә, нимә был? Ҡайҙан алдығыҙ? Тағы урлаштығыҙмы? Ә, осҡолоҡ тота. Тимәк, урлашҡанһығыҙ. Ҡуй әле, Ихнур, бәйләнмә. Тайҙыҡ, ҡуй. Таймай тор әле. Хәҙер Янур килә. Ул минең кеүек һүҙҙәрем әйтеп тормаҫ. Көлөп әрәһен яндырып ебәрһә. Их, һеҙ, йән көйөктәре. Уйнур, һиңә ни булды? Ҡара, өйрән, нимә был? Йә, Күгү күрһәтмәйсе. их һин, шуны ла белмәйһең. Мин хәҙер эсендә шыйыҡса. Ҡымыҙ унда. Ҡымыҙ? Шифалы эсемлек. Тик самаһын белеп эсергә кәрәк. Их мин һеҙҙе. Ә һауыты турһыҡ. Бурһыҡ? Бурһыҡ? Ҡайҙа бурһыҡ? Бурһыҡ түгел, турһыҡ, тирәнән эшләнгән һауыт. Ҡымыҙ өсөн. Яҙыуы бар. Боронғо телдә яҙылған. Ғәрәп телендә. Ҡайҙан беләһең барыһын да, Һомай? Янур, был икәүҙе мин тоттом. Тағы ерҙән селдергәндәр. Аҡылға ултырт әле шуларҙы. Оят бит. Ҡайҙан алғандар, шунда илтеп ҡуйһындар. Эйе, ҡайҙан алдығыҙ? Шунда илтеп ҡуйығыҙ. Хәҙер үк. Янур, беләһең дә, улар ямғырҙа ғына ергә төшә ала. Ә әле салта яҙ, аҙна буйы аяҙ торасаҡ. Их һеҙҙе, нишләп урлашаһығыҙ? Күҙгә ҡарап. Их! Янур, ҡайтарып бирер кәрәк, тиҙерәк. Хеҙмәтсе ҡыҙҙы урлашыуҙа ғәйепләйҙәр. Урлашҡанға яза ҡаты ерҙә. Мин әҙер. Ҡайһы яҡҡа осорға? Вау, ваҡыты бутап ҡуйма. 1875 йыл. Хә, мин остом. Ой, Түктем. рәхмәт. Турһыҡ бар, шул еткән. Ҡымыҙҙы хәҙер бешәм. Нишләп бешәһең? Ҡыҙҙар һуғышамы ни? Ҡымыҙ болғатыуҙы бешәм тиҙәр. Әйҙә минең менән бейә һауырға. Ипләп. Ипләп. Ой-ой-ой. Ипләп, тибеп ҡуймаһын. Ипләп имеш. Янур аҙашмаған, дөрөҫ барып еткән. Кейәү егетеме ни? Һап. Бир, үҙем. Көсөң етмәҫ, ҡуй. Миндәге көс. Хоп. Йә. О, Тот. Был турһыҡты бай оло ҡунаҡҡа исемләп эшләткәйне. Граф Толстой тигән. Әйбәт бабай, ҡарт булһа ла, гел уҡый, яҙа. Бөгөн байрам, бәйге, граф үткәрә. Халыҡ донъя. шәп. Ҡымыҙ бик шифалы эсемлек. Башҡорттар элек яҙ етеү менән йәйләүгә сығып, йәй буйы ҡымыҙ эскән. Шуға уларҙың һаулығы ныҡ булған. Башҡорт ҡымыҙы даны бөтә донъяға таралған. Ҡымыҙ аҡһымға, витаминдарға, микроэлементтарға бай. Туберкулездан, ашҡаҙан, йөрәк ауырыуҙарынан дауа. 19-нсы быуатта ҡымыҙҙың шифаһын Рәсәйҙә лә аңлап ҡалалар. Атаҡлы яҙыусылар Толстой, Чехов ҡымыҙ менән дауаланған. Ҡымыҙ балаға ла файҙалы. Бейә һөтө составы буйынса әсә һөтөнә яҡын. Ҡымыҙҙа кешегә кәрәк. 20 аминокислотаның 17-һе бар. Етте Уйнур, башҡа һыймай башланы. Ҡайтар Янурҙы. Их, бынауҙар, урлашҡан өсөн ҡояшта ҡыҙырыр кәрәк һеҙҙе. Оят бит. Ҡуй инде. Харап икән. Ҡымыҙ ҙа булдымы мал? Их, мин һеҙҙе. Телләшеп ултыра. Һеҙҙең арҡала бер ғәйепһеҙ ҡыҙ яза ла яҙҙы. Шуны ла аңламайһығыҙ. Ярай әле Янур бар. Яндыра йөткәгән нур, Тик тормас шул Ахнур.